allí, ahí en esas máquinas tienen su taller, tenían su taller, un carpintero muy bueno, que le dice que supuestamente que le iba a hacer la cocina de él. Vamos a ir ahí para ver el puente de Armas, el auto. Gente Ojinaga, pobrecito. Ya quebraron para que salga la agua.